Бу күнде ташты пайманды үн берер правалығы 11240 кезде саналча. Оларның 38% 13 сентябрьді ерткен табығыларды пост көңінен ескерген. Анзы Тексе Республиканы алзы шақсы шидік. Муниципалі бөтіптер аразында район 2-нче орынды. Табық салтыры хостыры ташты пайманды 6 ал шөбінің пазы адылпырды. Оларның әкізі 9 орынларын қайрылып қалған 4-ті дезен саңай нагізлер. Понада табық комиссиясының князі Татьяна Кайлайчакова ал пастарына кереші пішіктер жетірді. Күйінің сығары олар үн тоқсарына жапшыншалар. Аймақ базы Василий Шулбаев өдек алғысты сөздерінің айланған. Жонның кертізіне тұрғызырдыртып үзін-үзін жетірген. Күчігаларды әнді программалар я. Анан бұл агропромышленный комплекс анды көп приоритеттер. Вот оно. И пустан анан басқа программалар, и жилищный строительство, и по малый и средний бизнес, на поддержкалар. То есть как раз ол немерді ол инструмент на тоғынырғы. А чтоб тоғынырғы, надо пілігі. Ал пастарына тоғысқа ойленемес тұсты кірерге келіс бірді. Ташты пайманың пазы, үн қайығыны, шоның чұртызы, қорғыс жоқ болар сұруға айлындырырғы көстек берген. Аға қозы орындағы бюджет оға шуға. Аның арпылғыны ұстақ жа, аны толдыржың оңдайлар табырға келезер. Анзы ойлы болбыз. Ақшы сұры тексе қазынады сетік бөкілші. Бізге керек налогтар, аларға, чтобы кезілер түлінер земельный имущество налогтар, аның арендының земельный имущество населенің арылдашқа керек. Бізге Крыжчи, Сагачи, Крыжга, Сагнижи, Кургашка, Абаканский племзавод на базарлар подрыкшалар. Вот если улар крылар, то псын неме кизлежга токс полар, налогтар ситуация полар. Вот Сагачи сиди, Сагачи сик ситуацияны ситикс. Сохтар басталарына үрлі тұш қалбады. Бұ күнерді ал пастарының соны салдарбен пөксалжан сұрғыларының пірсі ол үгіредік, имнік, пазакультура учрежденелерін қысқа темдіп салары. Ремонтар еші өйт шаң тоқыстар отанарын шетірейдір біз, тұс көп қалбыды, аны бұс күзінің сірені біз тұсыларға. Ал пастарының басқа ташты пайманды ал шөптерінің депутаттары табылған. Бұшағынды олар әдек шилызып, мұнан мұндар тоғынар оңдайларына үзірерлер.